Püha Joosep. Joosep oli küll Taaveti soost, kuid vaene mees. Saanud teada, et tema kihlatu Maarja ootab last, ei jätnud ta teda, kuigi teadis, et laps pole tema oma. Unes ilmus talle ingel, kes kinnitas, et Maarja on süütu. Betlemas oli Joosep tarkade külaskäigu tunnistajaks. Matteuse evangeeliumis käskis Joosepile unes ilmunud ingel tal perega Egiptusesse põgeneda. Kui süüta laste tapmine oli lõppenud, sai Joosep unes käsu kodumaale tagasi tulla. Naatsaretis tegutses Joosep puusepana edasi. Ta oli Maarjaga kaasas, kui Jeesus ümberlõikamisele viidi ja teda templis esitleti. Viimast korda mainitakse Joosepit, kui Jeesus 12-aastasena templisse jäi. Arvatavasti suri Joosep enne Jeesuse jutlustajaks saamist, kuna Markuse evangeeliumis märgitakse vaid Jeesuse ema ja vendi. Risti löödud Jeesus usaldas ema eest hoolitsemise Johannesele, mis samuti laseb arvata, et Joosepit polnud enam elavate kirjas. Attribuudid, puusepa tööriistad, liilia.